Хьуна далийна ду, хей шу? Хей. Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин официалан сайте хӀоттийна некъан бакъо йохийначарна инспекцино профилактикан хьехамаш бен видео. Комментарех хоуьйту полицина Хьалха-Мартан кӀоштахь некъа тӀера ши сиз хадош, машен машенал хьалхайоккхуш гойту видео интернете хӀоттийна хааялар. Машен лелорхо билгалваьккхинчул тӀаьхьа иза а, машен чохь хилла пассажираш а кхайкхина чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Хьалха-Мартанарчу декъе. Цигахь профилактикан къамел дина низам талхийначуьнца. Цо ша кхин некъан бакъонаш йохор яц аьлла дош делла, боху урхалло. Дов ду деш низам талхийначунна. Шаьш стенна кхайкхина хаьий шуна? Хьалхо оха кегийнах лийцира шу санна болу. ГӀуда туьйхира царна, хаийтира, гайтира дерриг. ХӀинца санна къамел а дира, аша стенна хӀиттабо шайн дай-наной, гергарнаш, дехой юьхьӀаьржа? Йоьдуш лаьтташехь, машен йохахь, шайн дан хӀума хир доцийла ца хаьа шуна? Иза сацалуш ма яц. Шайн дай-наной, йиш-веший ойла яй а йой аша? Хоьтту цхьана полисхочо. Некъан инспекцино дийцарехь, машен лело бакъо йолуш а ца хилла жима стаг. ГӀуда тухучу метте дӀахӀоттийна машен. Бутт хьалха оццу Хьалха-Мартанахь нах шена къинтӀера бахийтира ловзаргахь трактор Мерседесна тӀеетташ хьийзинчу вахархочуьнга. Махкахь кест-кеста нисло нахаца Ӏедалхоша, Ӏеламнаха, церан юьхь а йохуш, профилактикан къамелаш деш. Стохка Нохчийчуьрчу некъан инспекцино дуккхаза а машенаш дӀаяьхна карантинан хьелаш талхийначу нахера. Уьш юха ца елла 10-20 эзар соьмаш охьа ца дехкича.